Ragazzi, prontissimi? Le ragazze sono pronte, Gianmarco ci sei? E allora iniziamo con la Miss numero 1.